dice, Ma'erã reikóta pe nde láope opu'ãvagui, reikóta redipara, reikóta ereñemondýi, eikuaa porãke ñane ermáno Pédrore upéva ojehu va'ekue ñande antepasado ikuánto Ñandejára okamiña vove sobre o mar he'i la apalávra he'i pe aiko'ãnguéry mba'e oúva pe y ári he'i osapukái hikuái upémarõ he'i Jesús chupekuéra Anína pekyhyje, pereko atujerovia, pereko atumbarete, chénteko he'i chupekuéra. Jesús upémarõ opyta okirirĩmba hikuái, nde voi añete ra'e Jesús he'i omboetégui chupe. Muitas das vezes, che hermano, che hermana, tempestade espiritual, yvytu, vendaval he'i akaraikuéra ñe'ẽpe opu'ã nde láope. Sapy'ánte nde nderepilla porãigui reiko reñemondýi, péro ko órape ha'éta ndéve che rendúva. Ñandejára teko opu'ã ou númeio ohecha hag̃ua nde jerovia, moõ pevépa ohóta nde jerovia. Ñandekuéra cristiano jarekova'erã jerovia perseveranza eternamente, ndaha'eiva'erã jareko jerovia sapy'ánte ha upéi ou ogue ha opa. Jarekova'erã jerovia japerseverava'erã hese, upéicharamo ha'e ome'ẽmbáta ñandéve entéro ñaikotevẽva. A vése Ñandejárante otesta ñande jerovia ome'ẽ hag̃ua ñandéve ñande rembijerure. Upeva'erãnte Jesús otantea ñande jerovia upe rire atuso victoria ñanemba'e. Tempestad ja'oguéma, ojapacháma, oparáma. Victoria ñanemba'e ñamergulla jahávo ñane barco-pe. Un momento difícil a veces jahasa jave, Ñandejára a veces noĩri ñane barco-pe, pero ha'e oĩ pronto ñaneatendévo, ha'e nañanderejái araka'eve. Upéva ojehuva'ekue Pedro-re. Pedro umía oho peteĩ kanóape, pero un momento pe tempestad ou jave noĩri barco-pe Jesús hendivekuéra. Tempestad ndie jey og̃uahẽ ou Jesús ohechávo oñemondyipa hikuái. Ha Jesúsnte og̃uahẽ hendivekuéra oho hag̃ua. Ko árape, ko órape Jesús oikéta nendive, oikéta no meio ne familia, oikéta no meio nde kasáipe, nde rógape, okamiña hag̃ua nde rogayguakuéra ndive, okamiña hag̃ua no meio nde casal ndive, upéicha rehóta hese che rendúva. Moõpa reimehápe upéva ha'éta ndéve a palabra de Deus. Ñandejára oikéta nde bárcope, etongea atu che ra'y, che rajy he'íta ndéve, ha'e ko'ág̃a okamiáta nendive ha reho che ovy'a reheve. Pévare ko palávra akomparti hag̃ua ko órape ha'éta ndéve, Anína rekyhyje, ko moménto rehasáva é apéna pasajéro, é apéna so minúto, so un moméntote ko'ãva rehasáva. Essa tempestade vai passar, amados irmãos e minhas irmãs, essa tempestade que tu está enfrentando vai passar, mas depois vem a vitória. Não tema, creia em Deus, minha irmã. Esta é a palavra profética. Eu entrego na sua vida. Ñandejára topyta nendive, Moõpa che renduhápe Espíritu de Deus tanembopy'aguapy ha tanekonsola ha tome'ẽ jerovia eternamente g̃uarã. En el nombre de Jesús.